Yeah, welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Nkhondo idayamba ndithu and zochitika ndi nditeire mabomba nditeire chiyambeni cha nkhondo. There is no single day palibe tsiku limodzi limene mabomba sanachitikepo ya kumbali zonse, Israel, Iran, America, ukamakhala kuti akuponya ukuso akuponya, and sometimes zimafika poti paja kuti masona pati tinene chiti ukuwaponya. So focus ya panopa ndiyonena kuti timangofuna tizipasana ma update kuti tikuyenderera pati, nkhondo iyi ithalite nanga, what are the major development, nanga escalation ikuyenda bwanji, pali de-escalation kapena escalation, kuti nkhondo ikukwera kapena ikutsika kapena chikuchitika njani. That's what we focus on. Ndiyeno apa tifuna tiyang'ane nkhani yokudzana ndi ku Iran. Okay, mawawo ndithu leoli Iran inaponya mabomba ku dziko la Israel and anthu follow kumeneko ndithu amwalira, plus Israel inaponya mabomba ku Iran kumenekonso ndithu anakaponya ku university yayikulu, right, school university yayikulu apolitsako anthu amwalira. For example, so apostle politsaso kokhala kwa wankulu wa intelligence ku wa IRGC ndikumupha kumene kuja. So ili zapa pa ground pakuenda chonchi ukumabomba and osayiwala mtima RGCC countries zimene muso kumango khanga likapatsa kumoni pa, you understand. So izo zimene zikuchitika pa ground. Komano tofati tiyang'ane tsopano ku diplomacy, kuti akuluakulu akamakambirana zikuyenda bwanji, zikukhala bwanji, nkhondo iyi akuti ithalite, kodi ndi zinthu ziti zimene zikusintha zimene ife tikufuna tiyang'ane zimene zonso, chifukwa zimene zonse zimene zizofunika kwambiri, right? Patali panopa dziko lakhengedwa pakhosi, dziko pakatali panopa lakhengedwa pakhosi, mafuta akuvuta, right? Kwina kulikonse nkhani yake ndi malo amodzi, and Iran yanenetsa kuti no, apatu apa kuti titsegule pafunika tikambirane zomveka bwino, apa pafunika tikambirane zomveka bwino. Ife sitikufuna kuti dziko lathu next time achinakanganya awo azabwerezo zapolitsa. Ife sitikufuna nkhondo, sitikufuna kuti izi zachitikeso, maso tikufuna zoti mulipire zimene mwaonongazo, right? So awa ndi ma demands aku Iran kuti nkhondo iti siyani kupatsa tsogoleri, right? So zimene zozo nzona kuti zimene Iran ikufuna, America nayo ndi zinthu zawo zokwana 15. Anyway, ma meetings kuteke analipo lero, koma still Iran osati America koma Iran ndi imene yakana. Maso Iran yankula kuti mukamagulitsa news ya Trump kwa anthu musamati tikukambirana, sema negotiations awa kusinthana, changing a text, tikamasinthana zimene tikufuna suri kukambirana yayi, palibe kukhala kukambirana. So awanangoponya zinthu zawo, awonso zinthu zawo, Iran yazikana, no, ife sitikufuna. Ndeti kuyendera pasi tikupita kuti Iran
yanenetsa kuti a Trump ngati sakufuna kumvera zimene ife tikunena, nkhondo sikutha. A Trump akuti Iran ngati sikumvera zimene ife tikufuna 15 points. Iran ikufuna zinthu 5, America ikufuna zinthu 15. America kuti ngati simukumvera zimene ife tikufunazi, completely nkhondo sikutani, so nkhondo sikutha. Komano who is suffering now? Amene kusafala pano ndani? Amene kusafala ndi dziko tsopano. Maiko ambiri amba kupanga choice paokha tsopano, kumapanga deal ndi Iran poona kuti iwo sakufuna apangidwe involved mu nkhondo ngati zimenezi. Taonani George Meloni amene ali prime minister wa ku Italy ayapita ndithu ku Saudi Arabia kukapanga secure ma deals a gas ndi zina, komanso ndikumalimbikitsa message yonena kuti ife sitili involved mu nkhani ya nkhondo iyi, ndipo sitikusapota kuti Iran izingophulitsidwa. No, meaning kuona kuti akumusiyaso Trump paika chimodzimodzi ngati mkulu ameneyu Emmanuel Macron France achita kuyankhula momveka bwino kuti I don't agree with everything what Iran does. Sindigwirizana ndi chilichonse chimene Iran imapanga. It's a bad regime. Dziko loyipa, koma sindivomereza nazonso kuti Iran izingophulitsidwa. Titokambirana pa njira zingapo zimene tingakambirana. Iran is a very bad regime. No discussion about that. I disagree with them on a lot of topics. But I don't believe that we will fix the situation just by bombings or by military operations. So, Iran ikamva choncho, and maiko ngati amene wawo ndi umakhala kuti zapopo tamadutsani. Trump ngakhale amakuwa kuona kuti ifeyo tili ndi ujeni, tili ndi mafuta bla bla zambirimbiri, kumabe still pa Strait of Hormuz pacha anakonza pakufunikabe. Ufika na pa president kutukwana, ufika na podi iye ufika kutukwana, meaning kuti like umene kungoonetsa anga imene mwa iyeyo kuti guys zinthu zizi kupanga ichi anthu sakutsegula, panga ichi anthu sakutsegula mpaka nafika pati open the straight, you crazy bastards. Imene si language yoyankhula anthu ama office yayi, imene ndi language yamu street ya anthu osolo jamba yodya ma drugs, ndi language anthu amene. So pakati pano zapeza kuona zoti Iran yagwiritsitsa ndithu pa Strait of Hormuz kufika napanena kuti pali mkulu uja amene amati Zelensky amene anali comedian poyambirira. Mkulu amene uja kufika napoti wadziwaso kuti natoli zavuta. Zelensky wakhala kupempha chithandizo ku America nthawi zambiri. Zelensky wakhala kupempha ujeni machani zithandizo ku maiko aku Europe. Zelensky kupanda maiko America ndi Europe singolekeza ndoti nkhondo imene sinakalimba. Putin anakamthaka kale mecha kumavuto kunenza ukuku zidendezi matumizilo ma air defense amatumizilo kwa Zelensky ku Ukraine, despite kuti iye ujayo zonse zilichonchicha komano lero Ukraine akabwera nkonena kuti kodi mudandalo za Strait of Hormuz ife timene tikhoza kutsegula. Munthu wapempha uja lero wafika polo kurusa iline kumapereka maganizo ake. You understand? So meaning okay, what does it mean? Turns out even here, even here Zelensky has man to I don't know if it could tell that kungotiri veva japo kuzo kudusa bwino. Komano in my mind kangari ngani mesi kundikotsako. Inesi kundikotsako. I mean, figure pakapene. I don't see for today how to unblock it,
by one country or another. It's only joint steps. For this, you need interceptors, you need military convoy, you need fields of lines of electronic warfare. We are ready to help with this, but to my mind now we are not involved to the question of Hormuz. Zelensky. Zelensky. I mean, iwe ngati America yomenya kwambiri pa dziko lonse lapansi. America imene yakuthandiza wezideweyo sikupita kuda abantu. Iwe ungene kuti chani, ungene chani iweyo. My guys, sometimes pena so munthu wamkulu zikamuvuta pena pake. I mean, hey, by the way, nkhani ya Zelensky ndi Russia. Zelensky awonabe kuti panopa attention yachoka kuku maiko aku Europe amba kugawikana makamaka sulanga makhalinso busy makhala pamodzi fa panopa tini chilungamo to anthu agawikana basi gawikana. Trump afuna atuluke mu NATO chani au maiko aku NATO ajamango amathandiza Zelensky chifukwa Zelensky amafuna lowe mu NATO ndakuona bezo kuti anasama makhalinso busy and zide zimagulitsa pamwe zimakhala zichoka ku America. So Zelensky akuona kuti ali ready sopano afuna kulata kumana ndi Putin kuti nkhondo ite. Zelensky pano sopano afuna nkhondo ite sopano. He told reporters he's ready to meet Putin to discuss the ongoing war. We will do everything for this. We spoke with President Erdogan. He is also on this side, on the peace side of, and of course, we need to stop this war and to use all the, all the values, all the diplomatic experience what our friends have, and also President Erdogan. He wants to make negotiations here in Istanbul. We are ready to come. I always said that we are ready for the meeting on the level of leaders in any kind of format. For kudzwa bezenzoti by distraction. Zelensky pai kudzwa sonzoti anyamara ali busy sopano ndi zinthu zina. Putin akandipanirira kuzindivuta. Remember kuti chithandizo chambiri chimachokera kwa anyamara amene wawa America ndi maiko aku Europe. So guys, thank you so much. Malawi Cameras.